Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шымԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Акыраамҭа ҳаззыԥшыз ахҭыс. Аԥсни Урыстәылеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза ареконструкциа азуразы. Аихамҩа шьақәыргылоуп. Гагра араион аҿы уахгьы-ҽынгьы имҩаԥысуаз аусурақәа ирыбзоураны аихамҩа иаиуаз аԥхасҭа аԥыхуп. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы. Аҳәынҭқарра ацхыраарала ақыҭанхамҩа ашьҭыхра алзыршо апроектқәа Гәдоуҭа араион аҿы рынагӡашьа гәарҭон. Ажәабжьқәа ҳрылагоит атәыла аекономиказы акрызҵазкуа ахҭысала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза ареконструкциа азуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсни Урыстәылеи. Урыстәыла аганахьала ашәҟәы инапы аҵаҩит аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников, Аԥсны аганахьала аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Ашәҟәы анапаҵаҩра мҩаԥысит Санкт-Петербургтәи аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ари аиқәшаҳаҭра аус адулан Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрраҿы. Аԥсны аҳаиртә баӷәаза ахада аиҭашьақәыргылара напы анаркуеит Урыстәылатәи аилахәыра. Соглашение такое достаточно сложное. Оно предполагает, что вся реконструкция, а там и реконструкция взлетно-посадочной полосы, и необходимое оборудование, и строительство терминала будет проводиться за счет средств частного инвестора, то есть без привлечения средств федерального бюджета, что абхазская сторона возьмет на себя определенные гарантии, в том числе по подведению энергетической инфраструктуры, по решению земельных вопросов, вот, что Российская Федерация со своей стороны даст определенные гарантии в том случае, если у инвестора возникнут какие-то вопросы по взаимодействию с абхазской стороной. Есть какие-то конкретные сроки, когда уже запустят этот аэропорт, какие самолеты он сможет принимать и откуда? Я тороплюсь, я понимаю, да? Нам бы, конечно, хотелось, чтобы все это было мгновенно. Вот, это можно сделать в достаточно сжатые сроки. Мы сейчас будем проводить конкурс. Я думаю, что сроки будут в том числе и предметом как раз рассмотрения конкурсных заявок. Но надо отметить, что в целом взлетно-посадочная полоса в неплохом состоянии, есть обследование, потребуется определенные там участки реконструировать. Вот. Ну, конечно, потребуется терминал новый, современный, потребуется новое светосигнальное оборудование, сопровождение и так далее. В общем, все это четко прописано в соглашении в виде обязательств, что инвестор, что абхазская сторона, что российская сторона. Сегодня состоялось историческое событие для Республики Абхазия. Аэропорт Сухуми практически не функционирует 30 лет. Для нас это действительно очень важное политическое, историческое и, безусловно, экономическое событие. Запуск аэропорта города Сухуми, безусловно, будет стимулировать развитие экономики Республики Абхазия, повысить транспортную доступность для туристов, приезжающих из Российской Федерации, посетить Республику Абхазия и, безусловно, расширить возможности Республики Абхазия в международных транспортных коридорах. Сегодня, мне кажется, является очень актуальным в условиях изменения экономической ситуации. Как сказал Максим Геннадьевич, действительно, Минправ соглашение предусматривает порядок и условия реализации проекта, а главное — обязательства сторон. И здесь, в частности, Республика Абхазия для инвестора, который будет реализовывать данный проект, будет предоставляться особый инвестиционный режим. Мы, конечно, идем на это решение сознательно, потому что для нас это, безусловно, очень важное решение. Была проделана колоссальная работа, и я хочу передать вам слова благодарности Александру Ильичу Бжания от лица всех нас за такой большой вклад в развитие этого проекта. Большая Это была командная работа. Большая благодарность Александру Алексеевичу Новаку и всем федеральным органам исполнительной власти российской стороны, которые были задействованы в этом проекте. Спасибо вам большое. Мышқәак раԥхьа Гагра араион аҿы иҟаз амш цәгьа аихамҩа ԥхасҭа маҷымкәа ианаҭеит. Убри иахҟьаны арҭ амшқәа рыҩныҵҟа адәыӷбақәа мҩасыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Арыцҳара аныҟалаз аҽны араион даҭааны аԥхасҭа гәеиҭеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа адҵа риҭеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны адәыӷбақәа ныҟәартә аҭагылазаашьа аԥҵаразы. Аихамҩа аԥхасҭа ахьаҭаз аҭыԥқәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит уахгьы-ҽынгьы иааиԥмырҟьаӡакәа. Иааидкыланы араҟа аҭыԥ-ҭыԥла еиҭашьақәдыргылоит 4 километрак инарзынаԥшуа аихамҩа ацәаҳәа. Иазгәаҭатәуп арыцҳара аныҟала адырҩаҽны ацхырааразы ишааз Урыстәыла аихамҩатә аиҭашьақәыргыларатә бригада. Дара иааргеит хыԥхьаӡара рацәала атехника ҷыда. Аҭыԥантәи аихамҩа аусзуҩцәеи Урыстәылатәи аихамҩа ахаҭарнакцәеи хымш ирылагӡаны ирылшахьеит иҟалаз аԥхасҭа аиҳараӡак аԥырҟәҟәаара. Аихамҩа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа ахылаԥшра аиҭоит Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа анџьныр хада Леонид Ҟәыруа иазгәеиҭеит ас лассы аихамҩа аиҭашьақәыргылара ишақәымгәыӷуаз, аха убри аан агәыӷра ааирԥшит уаҵәы ашьыжь инаркны адәыӷбақәа рныҟәара алыршахап ҳәа. Хымш аахижьҭеи уахгьы-ҽынгьы, уахынлагьы аус ҳауеит, ҽынлагьы аус ҳауеит, уи ажәоуп ҳәа акәӡам изысҳәо, уахынла аусура аанкылаӡам, аусура ҳаҿуп, уахгьы-ҽынгьы аҷкәынцәа зегьы иааԥсеит, аха абас еиԥш аус иҟоу аҿы, ижәбоит, зегьы, аиҳабы дыҟам, аиҵбы дыҟам, абра уахгьы-ҽынгьы ҳаҿуп, насгьы абра аиҳабы апрезидент дыҟан, аиашазы нас, еилкаауп. Адәыӷбақәа аанкылоуп, апассажирцәа, нас, аазгоума, аидара мҩаԥызгоума, убри азыҳәан Аԥсныгьы, нас, иаагатәу рацәаӡоуп, убри азыҳәан адҵа ҟаиҵеит, хымш рыла абри ҳусқәа ҳалганы, абарҭ апоездқәа, асоставқәа ауҳажьратәы ҭагылашьа ҟаларатәы. Абарҭ ҳаишьала ишызбо, иахьала, абри иахьа амш анынҵәо, иҵегьы уахагьы аамҭа ҳамоуп, ҳус ҳалгап, уаҵәы нахыс адәыӷбақәа ныҟәаларатәы убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Иазгәаҭатәуп Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаауа адәыӷбақәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Урҭ рыбжьара иҟоуп аидара мҩанызго реиԥш апассаџьыр мҩанызгогьы. Хымш рыҩныҵҟа Аԥсныҟа иаауа Урыстәыла ауааԥсыра автомашьынақәа рыла иахьырҭаху аҭыԥқәа рҟынӡа иааргоит. Уи иадҳәало ахарџьқәа зегьы ахахьы иагеит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа. Апассажир билеҭ аахәаны измоу иҭыԥ аҟынӡа днагатәуп, ихаруагьы ыҟаӡам, убри азыҳәан, иаҳҳәап, Цандрыԥшьынӡа, аԥхьатәи амш инаркны Цандрыԥшьынӡа иааиуеит Москва, Сухум или Санкт-Петербург, Аҟәа ибжьақәоу апоездқәа, апассажирқәа, уантә Цандрыԥшьынтәы абри иара аграфик ала ишцо еиԥш, Гагра ишааиуа аума, Гәдоуҭа ишнеиуа, Аҟәа ишнеиуа еиԥш, аграфик ала автобусла апассажирцәа ақәыртәаны абри апоезд аграфикла зегьы аҭыԥқәа рҿы инаҳгоит. Апоезд аҟынтә иааз ааҳгоит, уахь ицогьы убас автобусқәа рыла ианаамҭоу, ишаамҭоу инаганы иақәтәаны, нас ицоит. Уи, нас, аихамҩоуп, ацхыраара ҟазҵогьы ыҟоуп, аха, нас, ҳарџьлагьы, нас, аихамҩоуп, ҳауп иҟазҵо. Уажәазы адәыӷбақәа рныҟәара алыршахоит арласра ԥкны, аха аԥхьаҟа иазгәаҭоуп амшцәгьа иҭнаӡәӡәааз аихамҩа акапиталтә ремонт. Алиас Корсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟазаҩ хада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны зықәра аҵанакуа аҿар арра-маҵзура ашҟа рдәықәҵара иацҵоуп. Раԥхьа дара Аҟәатәи еидҵоу арратә комиссариат ашҟа инаргоит арра-медицинатә комиссиа ахысразы. Анаҩс згәабзиара аҭагылазаашьа уашәшәырам арра аҽазыҟаҵаратә центр ашҟа иандәықәырҵо. Аҿар арра-маҵзура ашҟа рнаԥхьара шеиҿкаау азҵаара ҭиҵаауан Аԥсны Ахада атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы иабжьгаҩ Рауль Лолуа. Иара иҳәеит апроблемақәа шыҟоугьы, аҿар арра-маҵзура ашҟа рдәықәҵара цәгьамкәа ишеиҿкаау атәы. Аԥсны аркомиссар Беслан Ҭарба иазгәеиҭеит, аҿар арра-маҵзура ашҟа рдәықәҵаразы рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа нарыгӡап ҳәа агәыӷра шимоу. Еиҿкаауп, ҵыԥх ишеиҿкааз, уаанӡа ишеиҿкааз еиԥш, апрель 1 инаркны иуни 30-нӡа апрезидент иуказ илақәыршәаны арра агара ҳаҿуп, арра ицо аҿар иаҵанакуа азакәанла. Иахьааиша, иахьтәаша, иахьгылаша, аҳақьымцәа ишнеиша, ишрыхәаԥшуа, зегьы-зегьы еиқәыршәаны иҟоуп еснагь. Апроблемас иҳамоу имаҷны иаауеит. Анацәа, абацәа, аколлектив, аиҳабыра, аиҵбыра, зегьы-зегьы сырҳәар сҭахын, хәыҷык ҳааибарԥшны аррагара ҳалацәажәалап зны-зынла. Иахьа игәы ихьыр, ихы ихьыр, дҳашьҭуеит ҳара аҳақьым иахь, аԥарашәара аҭахым, акагьы аҭахым, дцеит, дгәарҭеит, акт рҩит, даарышьҭит. Нана ас рҳәоит, дычмазаҩуп, дҟацар ҟалаӡом ҳәа. Уахь имшәа, ичмазаҩ дҳашьӡом арра. Иреиҳау амилициа ашкол қәҿиарала иалгаз акурсантцәа амилициа алеитенанти алеитенант еиҵби ҳәа ачынқәа рыхҵоуп. Раԥхьатәи афицар ичынқәа рнапаҿы идиркит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Шәахәаԥш аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иреиҳау амилициа ашкол аҟны агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥган. Зҵара-ҵара қәҿиарала ихзыркәшаз акурсантцәа иҷыдоу ахьӡқәа ранашьан алеитенант еиҵби амилициа алеитенанти. Равняйсь! Смирно! Товарищ министр внутренних дел, личный состав Высшей школы милиции для присвоения званий выпускникам построен. Докладывает начальник Высшей школы милиции подполковник Базильский. Здравствуйте, товарищи курсанты! Здравия желаем, товарищ министр! Поздравляю вас с окончанием учебного процесса. Ура! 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 Аныҳәатә ҭагылазаашьа аҟны раԥхьатәи афицартә погонқәа аҿар иранашьеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Ас еиԥш апогонқәа ранашьара аҭоуба ашьҭаҵара иаҩызоуп, ахааназгьы ихашҭра амам. Дарбанызаалак афицер имаҵзура раԥхьатәи амш инаркны иуалԥшьоуп ауаажәларратә леишәа ахьчара, аҳәынҭқарра аҟны ацәгьарақәа рыԥырҟәаара, избанзар амилициа маҵзура ари баша иалху занааҭым, ари аԥсҭазаара зегь ҵакыс иамоу маҵзуроуп. Аушьҭымҭацәа рахь Роберт Киут ихы нарханы иҳәеит, дара шракәу Аԥсны амилициа уаҵәтәи амш ԥеиԥшыс иамоу. Дара шракәу изҭакԥхықәроу азакәанреи азин леишәеи ҳтәылаҿы ашьақәыргылара. Ирзеиӷьеишьеит рмаҵзураҿы ақәҿиарақәа, рыԥсҭазааратә хәҭақәа рынагӡара. Арҵаҩцәа, аҭаацәа убасгьы иҵагылаз аҿар русураҿы ақәҿиарақәеи ахатәы ԥсҭазаараҿы аманшәалареи аҭынчреи аҭышәынтәалареи рзеиӷьеишьеит. Афицарцәа аҿарацәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр адипломқәа зауз аҵыхәтәантәи аушьҭымҭацәоуп. Иахьатәи арҵаратә центр аҟны аус ауеит аминистрра иреиҳау ашкол амилициа. Уахь ирыдыркыло абитуриентцәа латәаратәи аформала ԥшьышықәса аҵара рҵоит, рҵаратә ҵара ахәаԥса аҳәынҭқарра иашәоит. Агәырӷьаратә хәҭа анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут ахылаԥшырҭа арҵаратә усбарҭа аусура аиҿкаара азҵаарақәа ирызкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Аилацәажәара иалахәын аминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа, ааӡаратә усуразы аусбарҭа аиҳабы полковник Стерлигов, аминистр акадрқәа рзы аусбарҭа аиҳабы Алиас Шьынқәба. Иреиҳау ашкол амилициа аиҳабы Игорь Базильски аминистр аиҳабы изеиҭеиҳәеит акурсантцәа рҵара-ҵаразы ихадоу ахырхарҭақәа ртәы, дазааҭгылеит урҭ рпрактика хысшьа шымҩаԥысуа. Роберт Киут арҵаратә процесс аҟны хзыжәзышьҭра зҭаху атәы иҳәеит, убри аан иазгәеиҭеит ара аус зуа арҵаратә еилазаара рзанааҭдырра ҳаракы. Аԥсны афырхаҵа Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа ихьӡ зху Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иреиҳау амилициа ашкол аԥҵан 1998 шықәса рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр абазаҟны. Раԥхьа иара абжьаратәи аҵарадырра иахьроуз ҷыдалатәи амилициа ашкол ҳәа акәын ишаԥҵаз. Иахьа акәзар, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа русзуҩцәа ахьеиҵарааӡо, аиҭазыҟаҵара ахысра, рдыррақәа реизырҳара ахьрылшо арҵаратә центруп. Аиҳабыреи анхашәа-ачашәа знапалаку анхацәеи русеицура алҵшәақәа еиҳа-еиҳа еиӷьхоит. Аҳәынҭқарра ацхыраарала, ақыҭанхамҩаҿы иара алзыршо апроектқәа уажәазы Гәдоуҭа араион аҿы рынагӡашьа еилыркаауан ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәеи ҳкорреспондентцәеи. Убри иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аҭыхрақәа нап дҳаркит Дәрыԥшь ақыҭа ала. Аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны абраҟа еиҭаҳауп, шамахамзар, Аԥсны даара имаҷны иуԥыло, ус уҳәар ҟалозар, аекзотикатә шәыр агәаӷь змам ахәырма. Ари акультура аарыхра знапала зкыз Давид Арӡынба иҳаиҳәеит русура алҵшәа атәы. Абраҟа ижәбо абаҳчаҟны 200 шьапы ахәырма еиҭаҳауп. Ари Аԥсны уамак ирыздырӡом, ари асорт ҿыцуп, агәаӷь злам ҳәа иара егьдууп. Абра еиҭаҳау рызегь аиҭаҳатәқәа ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраара исынаҭаны убри нас рҟынтә еиҭасҳаит. Аанда злаку алагьы абри адаҷгьы аҵәҩангьы уигьы аҳәынҭқарра исыцхрааз ауп. Иара убасгьы инацшьны исҳәар сҭахуп, ҵыԥх амотоблок, абри нас ара аџьабаа ду аҭахуп абаразы, абри изын амотоблокгьы исырҭеит, иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп. Аҽаҩра анбаҟоуп ҳәа анбақәгәыӷуа? Сынтәа ҩышықәсоуп еиҭасҳаижьҭеи, иаҳбар ҳалшоит, сынтәа раԥхьаӡа шьҭа ахәырма хәыҷқәа ҿиалеит, ԥшӡала саздыруам, ҭагалан ҳҭалозар, аҽаҩра ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ишдыру еиԥш, Хәаԥ ашьха иаԥну қыҭоуп, аҟәаԥа-ҿаԥара рацәоуп, Лыхни Дәрыԥшьи ирҿыԥшны иугозар, адгьыл ақәаарыхра иаҳа акыр иуадаҩуп, иҟоуп ақыҭанхамҩа атехника ахархәара ахьзалымшогьы. Аҽны еицыз шьапылоуп абри ашәырҭара ахь ҳашнеизгьы. Абраҟа еиҭаҳауп аҳәаанырцәынтә иааго акакан. Хәаԥ ақыҭан хҭыԥк рҿы еиҭаҳаит 400 шьапы акакан. Иаднакыло? Иаднакылт, ахьахәаԥшуа ибзиоуп, ибзианы иакит, ҵыԥх еиҭаҳаит, ҵыԥх шьапык, ҩ-шьапыкгьы абас изҿалақәаз ыҟоуп, ахьахәаԥшуа иаҳгәаԥхоит. Акзаҵәык абри ақәагьы сынтәа аӡыс аамҭашәа иҟоуп, ҩынтә-хынтә иҳарххьеит, ирххлароуп, уадгылазароуп. Ахәшәгьы сынтәа знык иаҳшәҭхьеит, аҵармақьқьа ҳәа зырҳәо, убри ала знык иаҳшәҭхьеит. Ашәҟәы излаҳәо ала, хышықәса раамышьҭахь ҳәа убас рҳәоит, аха нас ԥшьба-хәба шықәса раамышьҭахь иҟаларгьы, даара ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Хәаԥ иааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа рҟны инхо анхацәа есышықәса ирцәыԥхасҭахо ашәыр аиқәырхара алнаршоит аҳәынҭқарра ацхыраарала абраҟа азыргылара иаҿу ашәыр рҩарҭа. Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рҟны абри аҳәынҭқарратә программа ақыҭанхамҩа аҿар азыҳәан иҟоу апрограммақәа иаҳхысыз ашықәсқәа рзыҳәан иаужьыз, иадгылаз апроектқәа абас агәаҭара ахьынӡамҩаԥго, абас агәаҭарақәа рзыҳәан аныҟәара ҳаҿуп. Гәдоуҭа араион абра Лыхны, Дәрыԥшь, Хәаԥ, Оҭҳара ақыҭақәа рҟны абра ҳахәаԥшит апроектқәа шымҩаԥго, иарбан стадиоу иахьыҟоу, иагу иабзоугьы. Нас, уҳәар ауеит, уи нас уажә зынӡа зегьы-зегьы еиҿкааны иахьыҟақәамгьы, хәыҷык маҷк агхақәак ахьыҟақәагьы урҭгьы иаагәаҳҭоит. Нас уигьы зыхҟьо амзызқәа рацәоуп, ҳауа аҭагылазаашьа иахҟьаз амзызқәагьы ыҟоуп. Нас маҷк иахьахьымӡақәазгьы ыҟоуп, аха нас бжеиҳарак ҳахьахәаԥшуа угәы иазҳартә иҟоуп, даара угәы иахәартә иҟоуп. Абра ҳахьгылоу Хәаԥ ақыҭа Ҳашыг Адгәыр ипроект, абри нас абраҵәҟьа ашәыр рҩага ацех абри аргылара даҿуп, ара нас ихала, ихаџьабаала имҩаԥигаз аусқәагьы ыҟоуп, аминистерство апрограммала ацхыраара иоузгьы ыҟоуп, абра нас ижәбоит ахыбра даҿуп, абригьы нас иара ишахәҭоу аҵыхәтәанынӡа инаигап ҳәа ус агәаанагара ҳамоуп. Иҳацәажәоз Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иури Кәарацхелиа дазааҭгылеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарра аганахьала араион иазыҟаҵоу ацхыраара. Аҵыхәтәантәи ахышықәса иалагӡаны 99 проект рыдыркылт. Аԥарала иуԥхьаӡозар, 47 миллион инреиҳаны. Иахьа ихгәаҳҭо убас агәаанагара ҳамоуп, ибзианы аус зуа ыҟоуп, ицәгьаӡам. Амала иазгәасҭар сҭахуп, абри ахә исҳәаз ԥарала изрырымҭо, амаҭәа ӷәӷәоуп ирырҭо, аиҭаҳатә, аандакра, апроволока, иаҭаху рызегьы. Аҟәрышь анапаҿы ирырҭаӡом. Хәаԥынтә ҳаныхынҳәуаз ҳааҭгылеит кыр 10 шықәса ирымцәаӷәацыз, аха иахьа ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, ҵыск игәыдуҵон шәгәалк умбо ичалту амхы аҟны. Абраҟа дҳақәшәеит ари амхы аԥшәмагьы. Иахьатәи Гәдоуҭа араион аҟны ҳҭыхрақәа ҳара ихҳаркәшеит Хәаԥ ақыҭан. Уажәы ижәбо абра гектарки бжаки инарыцны иҟоу адгьыл цәаӷәоуп, изныкымкәа, ҩынтәымкәа ицәаӷәоуп, иахәҭоу аус адулоуп, аҳәҳәага хьшьуп, иаанхаз аҵәҩанқәа ахкаароуп, аҵәҩанқәагьы абраҟа ишьҭоуп. Ишыжәбо еиԥш, араҟа иадырсуа аҵәҩанқәа аӡәы имацара ашьҭыхрагьы даара ицәыуадаҩуп. Абри зегьы знапы алаку ауаҩы уажәы ҳиҿцәажәоит. Џьармыкьа аҟынгьы ибзианы ицоит аԥҳәа, нас иара аԥҳәа ҳа ҳҿы ибзианы иҟалоит, ари ҳқыҭа Хәаԥ аԥҳәа бзианы иҟалоит. Ара асортқәа рацәаны, нас игәаҳҭахьеит, иҟалоит, иԥҳәасоума, иԥҳәоума рызегьы, иара абри иаҳахьаҿу абри адгьылгьы анкьа иҟан рҳәеит, нас абри асовет аамҭа рныҟәа зегьы убасҟан аԥҳәа ҟаҵан рҳәеит абра, нас иқәганы абри ачаи анааи ачаи ҟарҵеит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иааиуа амедицина аусзуҩ имшра деиныҳәалеит ҳтәылаҿы уи азанааҭ иазаԥсоу зегьы. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы амедицина аусзуҩцәа 15-ҩык зусура алкааз аусбарҭабжьаратә медалқәа ранашьан. Иара убас агәабзиарахьчара аусзуҩцәа рзанааҭ еидгыла ахьӡала араионқәа рҿы иҟоу ахәышәтәырҭақәа русзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранашьан. Жәлар зехьынџьара рҟынтә иҟоу агәабзиарахьчара Иамшуп агәабзиарахьчара аганахьала аџьабаа дызбалоз зегьы рымчуп. Убри ала, сыхьӡала исҳәарц исҭаху убри ауп, ҳаԥсынраҿы даара аџьабаа адырбалахьеит ахәышәтәырҭа аганахьала, ачымазцәа нас рыхәышәтәраҿоума, аибашьраан аума, аибашьра нахысгьы маҷӡам аџьабаа ирбахьоу, убри аганахьала нас исхәышәтәуа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, ирыдыскылоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Ачымазцәа маҷхо, иҵегьы нас аулахә афы иацло. Аҟәатәи еиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭаҿы сынтәа Аԥсны атәылахьчара иаҵанакуа арратә кадрқәа хадырҭәааит 11-ҩык афицарцәа рыла. Уи иазкны Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥган агәырӷьаратә уснагӡатә. Аҵараиурҭа ишалгаз атәы зҳәо адипломқәа рнапаҿы ирырҭеит, убасгьы ирхырҵеит алеитенант ҳәа раԥхьатәи арратә хьӡы. Аусмҩаԥгатә далахәын атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Аныҳәа аҟынтәи Шьазина Ҳанагәоуп ҳаланҵамҭа. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа сынтәа иаушьҭымҭацәахеит аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу 11-ҩык афицарцәа. Ԥшьышықәсатәи рҵара хыркәшаны, дара рҵараиурҭа абзиараз ҳәа иаԥырҵарц ирзааԥсаз рырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәарц еизеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Аушьҭымҭацәа руаӡәык Дамеи Ҷолокәуа иаҳзеиҭеиҳәеит аҵараиурҭаҿы аҵара шымариамыз. Аха зегь акоуп, иара илиршеит уи қәҿиарала алгара. Иахьа иҩызцәа аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу ауаа дахьрывагылоу игәы азҳауеит. Аиаша шәасҳәап, ԥшьышықәса дуӡӡа уи маҷӡам, ицәгьан, аха ушьҭа абыржәы ҳалгеит, ишыжәбо еиԥш, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп даараӡа ҳаиҳабыра, усгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәа, абарҭ ҩызцәа, сара исыдгылан иашьак еиԥш, уи уҳәар ауеит, даҽа ҭаацәарак уалалоит ҳәа, уахь аҵарахьы уаннеиуа, адәахьтәи аԥсҭазаареи арратә ԥсҭазаареи уи даҽакуп зынӡа. Агәырӷьаратә ныҳәа хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Минуҭктәи аҿымҭрала Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәеит иацы икурсантцәаз, иахьа илеитенантцәаны иҟалаз аушьҭымҭацәа. Атәылахьчара аминистр идҵала ирыхҵан раԥхьатәи афицартә хьӡы алеитенант. Лейтенант Бигвава. Где? Для получения диплома ко мне. Есть! Товарищ генерал-полковник, лейтенант Бигвава для получения диплома прибыл. Аԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Абарҭ ажәақәа рыла алеитенантцәа рхылԥақәа рхыхны абираҟ аҿаԥхьа ихырхәеит. Генерал-полковник, личному составу выпускного курса нагрудные знаки, дипломы вручены. Начальник училища майор Нинов. Поздравляю вас с успешным завершением училища! Ура! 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 Аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалеит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, атәылахьчара аминистрра ахьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аполковник Давид Бжьаниа. Иара убас адныҳәалара ҟарҵеит Аҟәатәи азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа актәи акурс акурсантцәеи аруааи. Ҳаҭыр зқәу, иахьа аҵараиурҭа иалгаз, гәык-ԥсыкала ишәыдыҳныҳәалоит аҵараиурҭа шәахьалгаз. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, амҩа лаша. Ари нахысгьы шәгәы инаҭашәкуа, шәықәманшәалахо, мҩамш шәықәлааит. Арԥарцәа рҭаацәа ракәзар, арратә ҵараиурҭа аусзуҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит рыҷкәынцәа рааӡараҿы ирбаз аџьабаа ду азы. Игәаҳәарыла даазгеит, убыс аинтернат иҭан дара. Са сыҷкәынгьы дҭан, даҽа хҩык, Гамгиаа ҩыџьа аишьцәа, нас Гәыба ижәлоуп ахәыҷы, убригь дыхәыҷ бзиоуп, дыҷкәына бзиоуп, убригьы рыхҩыкгьы рыԥшьҩыкгьы сымаз сааны абра иҭасҵеит. Изго, иаазго рдокументқәа ҳгәырла дууп, аҭынчра. Абра абри адунеи аҟны иҟоу ахырзаманқәа абра ҳа ҳҟны иҟамло, аԥсадгьыл ахьчара ҳақәымшәо, иақәшәан иҟалозаргьы, издыруеит, аҭоуба шыруз, рхы шақәырҵоз, зегьы рабдуцәа ҳара ҳазҿыз, убри даргьы шышьҭырхуа, ар раԥхьа игыланы аԥсҭазаара убри анцәа иҟоумҵан, аҭынчроуп зегь раԥхьа ишьҭыху абарҭ рҟны. ахәыҷқәа. Ирыдысныҳәалоит иахьа иалгаз, дара ишырҭаху убыс ақәҿиарақәа раԥхьа ирзыманшәалахааит, иҭабуп ҳәа идуӡӡаны расҳәар сҭахуп аҵара зырҵоз, абри аҟара аџьабаа рыдызбалаз. Убырҭ рџьабаа адмырӡаат, Аԥсны ахьчара аԥеиԥш зегьы дара рнапаҟны иануп, ақәҿиарақәа рыдысныҳәалоит. Анаҩс арратә оркестр ацхыраарала ацәаҳәа кны, традициала ишаԥу еиԥш, аԥара ҿырпы ажәҩан ахь иршәуа Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа иқәсит. Ԥшьышықәса раԥхьа арра агьама цқьа изымкыцыз, аҵараиурҭахь зшьаҿа еихызгаз арԥарцәа рҟынтә аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа алеишәа бзиеи аҭакԥхықәреи аарԥшны иалгаз 11-ҩык роуп. Иахьа абри изы аҭыԥ ԥшьа аҟны ҳара ҳҵараиурҭа ҳаушьҭымҭацәа мҩаԥаҳгоит. Ԥшьышықәса аҵара рҵеит. Иалкааны исҳәар сҭахуп, сынтәатәи ҳаушьҭымҭацәа лымкаала зегьы иахаҵгыланы ԥшьышықәса аҵара рҵеит. Иахьа раԥхьатәи афицер хьӡы алеитенант ҳәа иранашьан атәылахьчара министр идҵала, иара убасгьы рнапаҟны иҭҳаркит адиплом квалификациа менеджера аперсонал анапхгара аҭаҩ ҳәа. Сажәа иаахҳәааны иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп, атәылахьчара министр аԥхьа днаргыланы зегьы ацхыраара ҳазҭоз, иҳазҭо, аԥхьаҟа ацара, ҳҵараиурҭа аԥхьаҟа ацара азыҳәан, есымша зылаԥш ҳху, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, арҵаҩцәа, иара убасгьы зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ҳаушьҭымҭацәа рымш. Иҭабуп. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аиҳабы Игорь Нинуа иазгәеиҭеит, ари амза иалагӡаны аҵараиурҭа иҭаларц зҭаху ишрымоу алшара иахәҭоу ашәҟәқәа ралаҵара. Ҳҵараиурҭа ҭалар зҭаху 11 класс иалгаз сынтәа адҵалара азин рымоуп, доусы еихынхо араионқәа, авоенный комиссариатқәа рҟны ашәҟәқәа алаҵара азыҳәан. Иуни мза анҵәамҭа аҟынӡа аамҭа рымоуп, анаҩс ҳҵараиурҭа аҟны аԥышәарақәа мҩаԥысуеит иули мза. Аԥышәарақәа раԥхьа инаргыланы абаирҵәыроуп ҳазхаҵгыло, анаҩс аматематика, Аԥсны аҭоурых, иара убасгьы адиктант, аԥсуа бызшәа, мамзаргьы аурыс бызшәа, аҵараиурҭа иҭалар зҭаху хатәгәаԥхарала алхра азин имоуп. Уажәазы Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа мызкы иалагӡаны аԥсшьараз алшара рымоуп. Анаҩс атәылахьчара аминистрра адҵаҟаҵарала алеитенантцәа архәҭақәа рахь еихыршоит. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу арԥарцәа қәыԥшцәа ирылшо зегь ҟарҵоит рааԥсара амырӡразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиқәырхаратә маҵзура аӡҭалаҩцәеи Гагра араион аиқәырхаратә гәыԥи иацынтәарак Ԥсоу аӡиас аҿы Сергеи Пройдин дырԥшаауан. Адырра злаҟоу ала, аԥсуа милициа рыбла ишабоз, иара аӡы иҽалаижьт, ашьыжь асааҭ 8 рзеиԥш. Уи ашьҭахь ауп дара аиқәырхаҩцәа рахь адырра аныҟарҵазгьы. Аха ари аҩыза згәаӷьыз макьана дыԥшаам. Аӡиас Ԥсоу ааигәаракгьы рҿы аԥшаарақәа ирыцырҵоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша амш бзиоуп, амҽыша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 14-19, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.